Kui seni maksis Tallinna linn esimesse klassi mineva lapse ranitsatoetust kahes osas, siis alates sellest õppeaastast makstakse kogu summa ehk 320 eurot ühe korraga välja. See on paljudele peredele suureks abiks, sest just kooliaasta alguses on väljaminekud reeglina kõige suuremad. See tuli ikka väga suure üllatusena, et ma arvan, et just sügisel olekski seda suuremat toetust vaja, et mitte siis, kui laps on juba esimese klassi ära lõpetanud. Eks kvaliteetne ranitski maksab päris palju, et korralikud riided, jalanud, et on vaja ju sise- ja välisjalanud, võimlemisriided, et kõik see kokku, plus kooli asjad, et päris märkimisväärne summa. Linna jaoks on ranitsatoetuse maksmise kulu aastas peaaegu 2 miljonit eurot. Ranitsatoetus makstakse välja 30 päeva jooksul pärast taotluse esitamist. Taotlusi hakatakse vastu võtma alates 13. septembrist. Taotlus saab siis esitada kuni novembri lõpuni. Muidugi me räägime sen lastest, kes on Tallinna elanikud ametlikult. Samamoodi on lapsevanem, vähemalt üks lapsevanem. Tallinna elanik ja see vanem, kes esitab taotluse, on registreerinud ennast samale aadressile kui laps. Linn toetab lastega peresid ka lasteaedade kohatasu maksmisel. Kui lasteaias käib rohkem kui kaks last, siis alates teisest lapsest kohatasu maksma ei pea. Aastas aitab see pere jaoks kokku säästa üle 800 euro. Kindlasti on see abi, et igasugune rahaline kokkuhoid aastalõikes on hea. Et kindlasti need pered, kus võibolla on isegi rohkem kui kaks last, et nemad võidavad kõige rohkem. Lastega seoses on nii palju väljaminekuid, riided, kõik asjad sinna juurde, et see oleks väga suur abi. Tallinna linn jätkab ajutise toetusmeetmena ka esimese haiguspäeva hüvitamise maksmist ning vanalinnas tegutsevate ettevõtete üürisoodustust.